Inche nkoreta pole ase efamiri yonsi, abairi, abasani bonsi bomochie oyo, narure pole gochia oo. Omwana oyo nabo amenya nka aria, mbuya amenyete, bono twaichete koigwa ng'a osirire, intwe twarorire tobaretere pole gocha iga buna efamiri. Doreen na omwana one nka aria. Asante. Mbuya mono ase ribaga, abairi, omwana Doreen nkare, nabo ndatebe ng'a omwana oyo omwabo bono twachire iga iga, engaki yarenge na mareri, nachete nkare kenyenya, omwana oyo omwabo Doreen na mokoyo oye rende oyo tokoroka Mwako Doreen mbamote mbamoirete nyagitari, naraberete ororo lakini tokarora ng'a obeire buya. Nabo arwerete rende buna aika iga iga, korwa erio naende atanya koirana gochia aria bomachoge Kenya. Pore, ekenyoro, na abana bamwabo marehemu, pore sana, mbuya mono. Erieta Dorcas Bichang'a, mbuya mono. Mbuya more abairi, Igo nkorwa pore sana, naigure ng'a omo omotigwa iga, nare na omwana omoke, eywo na esabu enkong'u nyasaye morasabe bokong'u, igo gaki, mbuya mono, moremereri nyasaye obwate ring'ana, erieta nkorokwa Richard Mokaya, oyo Nyasimi inde korwa Gesima. Omwana one ore aa, Josephine. Mbuya mono ase ribaga. Nabakwanire monsi mwaikire abairi na abasani ng'aki mwabokire buya? Eh, nanche erieta nkorokwa Hudson Mogaka, enka yaito iga ere Nyanchwari eprimary, Kitutu Church. Naretire eng'ora yane, gocha iga iga ase omochie oyo iga bwa omogaka o Nyagosira, Omwana one ore iga iga akorokwa Jude Sarange, igo Doug na omwana one nima nimu namoroche naende nimomanyete, igo ngoteba ng'a pole sana ase aya onsi abanyorire, ase abairi ba omochie oyo bonsi na abasani, na abande bonsi baikire iga iga. Gosaba Nyasaye amobeke agaya, abatigara barendwe, na Nyasaye abae chinguru, naende abaseseni bagenderere buya. Poleni sana. Tosabe, Mbuya mono Tata, mbuya mono Yeso, rora Tata gwatorendire naende gwatoikire ase ebiro bi'Omonene, tari etore abaya intwe tore moyo, korende nase ore tore abanyabibe b'ogokumia, ritang'ani twasabire okwabera kw'abene igoro ase amagima aito. Otwabere Tata naende otochene, ototuntube namanyinga aria aitegete Kalvari, ndotorere obosera bwao na obobui bwao bororekane Esadai. Baba wetu endelea kutupigania, oendelee kutuongoza kila wakati. Nyasae oito twetigire ense y'oborendi bwaye ekiagera ore Tata. Twetigire ense ye chimbaratero chiaye ekiagera ore omobui naende ore omoigereri. Enka eye twayebekire ense y'oborendi bwao. Oyerende Tata na koyesingira namanyinga aria aitegete Kalvari. Nde Tata oito torore obosera bwao na obobui bwao bororekane Esadai. Mokutano ore rituko ria rero twabibekire ase amaboko ao. Oyorae Tata na koyu. Mbaro.